Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidinal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, sahabat Al-Manar yang semoga senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 185, "Syahrul Ramadanal ladzi unzila fil Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulan Ramadan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan keterangan-keterangan yang nyata yang menunjukkan pada kebenaran, yang membedakan antara yang hak dengan yang batil. Berkenaan dengan ayat ini, Ibnu Katsir rahimahullah, beliau dalam tafsirnya berkata bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menyanjung bulan Ramadan, Allah mengistimewakan bulan Ramadan dibanding bulan-bulan lain dikarenakan Al-Quran Al-Azim diturunkan di bulan Ramadan. Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran secara keseluruhan di Baitul Izzah yang berada di langit bumi. Hal itu terjadi pada bulan Ramadan di Lailatul Qadar. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala yang kita mungkin sama-sama telah menghafalnya. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kami telah menurunkan Al-Quran di Lailatul Qadar. Kemudian setelah itu Al-Quran turun berangsur-angsur berdasarkan peristiwa-peristiwa yang dialami oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian mari kita lihat bagaimana para sahabat mereka berinteraksi dengan Al-Quran, seperti Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Bagaimana beliau bersama Al-Quran di bulan Ramadan, dikabarkan bahwasanya beliau menghidupkan seluruh malamnya. Beliau membaca Al-Quran di setiap rakaat sholat yang beliau kerjakan. Begitu juga sahabat Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an. Beliau mampu menghatamkan Al-Quran di setiap 8 harinya. Sementara sahabat Tamim Ad-Dari, beliau mampu menghatamkan dalam setiap pekannya. Kita juga mengenal imam-imam kita, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, yang kita kenal dengan Imam Asy-Syafi'i rahmatullah alaih. Beliau di bulan berkah ini, di bulan Ramadan, beliau mampu menghatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali. Begitu juga Qatadah rahmatullah alaih. Beliau biasa menghatamkan Al-Quran setiap pekannya. Dan jika datang bulan Ramadan, beliau mampu menghatamkannya setiap 3 harinya. Dan bahkan di 10 hari terakhirnya beliau mampu menghatamkan di setiap malamnya. Imam Malik ibnu Anas, Imam Malik bin Anas al-Asbahi yang bergelar Imam Darul Hijrah, yang memiliki pengajian dengan hadirin yang luar biasa banyaknya, beliau rela meninggalkan pengajiannya itu dan bergegas membaca Al-Quran. Sahabat Al-Manar yang semoga senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikianlah para salafus soleh, generasi terbaik, mereka berinteraksi dengan Al-Quran. Dan tentunya masih banyak athar-athar, kisah-kisah bagaimana luar biasanya mereka begitu intensnya bersama Al-Quran. Maka sudah sepantasnya kita sebagai umat Nabi SAW, kita sebagai umat Nabi Muhammad mencontoh Nabi kita. Kita mencontoh generasi terbaik para salafus soleh dengan kita bersemangat membaca Al-Quran, dengan kita memperbanyak membaca Al-Quran, terutama di bulan Ramadan ini, agar kita kemudian memperoleh kebaikan-kebaikan yang banyak disebutkan di dalam hadis-hadis yang sudah sering kita dengar, sebagaimana disebutkan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, bahwasanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa
yang membaca satu huruf dalam kitabullah, maka dia akan mendapatkan satu kebaikan. Satu kebaikan itu akan dibalas dengan 10 kali lipatnya. Kata Nabi, aku tidak mengatakan bahwasanya alif lam mim satu huruf. Akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Juga di dalam hadis lain disebutkan dari Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Bacalah Al-Qur'an, sesungguhnya kelak ia akan datang pada hari kiamat untuk memberikan syafaat bagi penganutnya, bagi yang membacanya. Hadis riwayat Muslim. Demikian yang dapat kami sampaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidayah dan taufiknya agar kita istiqomah dalam membaca Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.